सो अब हम यहाँ पे HCF निकालने के लिए सीखेंगे यूजिंग यूक्लिड डिवीजन लेमा. ओके, सो फाइंड द HCF of 52 and 117. Also express the HCF of 52 and 17 in the form of 52m plus 117n. Okay, so now solution. We have to find out the HCF of 52 and 117 using Euclid division lemma. Find the HCF of 52 and 117 using Euclid division lemma. Okay, using Euclid's lemma. Okay, find the HCF of 52 and 117. Also express the HCF of 52 and 117 in the form of 52m plus 117n. Okay, so how to do this? Here, clearly 117 is greater than 52. Okay, so therefore by Euclid division lemma हमें पता है कि for any two positive integer there always exists to another whole number q and r such that a will be equal to b2 plus r. So यहाँ पे 117 is greater than 52, so 117 can be written as 52 into 2 plus 13. Okay, again we shall compare this 52 and 13 till the remainder becomes 0. So here again 52 is greater than 13, so therefore by Euclid division lemma this 52 can be written as 13 into 4 plus 0. Okay, plus 0. Okay, now since the remainder becomes equal to 0, so the further process is not possible. Since remainder is equal to 0, so therefore further process is not possible. That means the divisor at the last step, that will be the HCF. So therefore HCF is equal to 13. Okay, now क्वेश्चन का एक्सटेंडेड फॉर्म के आगे क्या कह रहा है कि इस HCF को हमको 52 into m plus 117 into n 17 into n के फॉर्म में भी लिखना है. ओके, सो देयरफॉर नाउ अब हम यहाँ पे इसका अगला स्टेप करने जा रहे हैं. तो 13 इज द HCF, इसको हमको 52 into m plus 117 into n के फॉर्म में लिखना है. तो 13 को हम क्या कर सकते हैं, 117 minus 52 into 2. ओके, सो इसको हम चाहे तो आप चाहो तो इसको 52 into minus 2 plus 117 भी कर सकते हैं. That means m, the value of m is minus 2 and the value of n is 1. So now the HCF of these numbers has come in the form of 52 into m plus 117 into n. Okay. इसी में एक और क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं जल्दी से. ओके, सो फाइंड द HCF of say 35 and
50, 50, okay. And similarly, express the HCF of 35 and 50 in the form of 35m plus 50n. Okay, so solution. Here 50 is greater than 35. Okay, so therefore by Euclid's lemma, okay, 50 can be written as 35 into 1 plus 15. Okay, again 35 is greater than 15, so therefore this 35 can be expressed in the form of 15 into 2 plus 5. Okay, again 15 is greater than 5, so therefore 15 can be written as 5 into 3 plus 0. Now since the remainder has become equal to 0, since the remainder is equal to 0, so therefore further process is not possible. Is not possible. Okay, therefore HCF will be 5. Okay, so now this 5 is to be expressed in the form of 35 into m plus 50 into n. So हम second last step पे जाएंगे. तो 5 को हम क्या कर सकते हैं? 35 minus 15 into 2. Okay, 35 को कुछ नहीं करेंगे because we need 35. So 35 minus 15 को फिर क्या कर सकते हैं? 15 can be written as 50 minus 35 into 2, जैसे था वैसे ही रहेगा ये, because हम लोग सिर्फ 15 को चेंज किए हैं. Okay, so 35 minus, now it will be minus 15 into 2, minus 50 into 2, minus into minus plus 35 into 2. Okay, so from these two of the terms we can take 35 as the common. So if we shall take 35 as the common from these two of the terms, it will be 1 plus 2 minus 50 into 2. So it will be 35 into 3 minus 50 into 2. So now it has come in the form of 35 into m plus 50 into n. How? So it can be written as 35 into 3 plus 50 into minus 2. Okay, it will be the answer. एक्चुअल में ये एचसीएफ हुआ कैसे? तो हम लोग जो यहाँ पे बचपन में करते हैं लॉन्ग डिवीजन मैथड से, हम लोग जब एचसीएफ निकालते थे तो क्या करते थे? 50 और 35 को, 50 को डिवाइड करें 35 से, तो 35 1 जा 35, रिमाइंडर वाज 15 एंड इन द नेक्स्ट स्टेप क्या होता था? इज रिमाइंडर वुड बिकम द डिवाइजर और जो डिवाइजर है वो डिवाइडेड बनता था. तो 15 2s are 30, ये 5 हो गया. नेक्स्ट स्टेप में आपका ये 5 रिमाइंडर डिवाइजर बन जाएगा और 15 डिवाइडेड 5 3s are 15 कट गया. सो देयरफॉर द डिवाइजर एट द लास्ट स्टेप जब रिमाइंडर 0 होता था तो दैट डिवाइजर वुड बी द हाईएस्ट कॉमन फैक्टर HCF. यहाँ पे वी आर डूइंग द सेम थिंग. पहले 50 and written as 35 into 1 plus 15, 35 into 1 plus 15. The second step, 35 is equal to 15 into 2 plus 5, 15 into 2 plus 5, that is the same thing. Okay, thank you.